Bismillahi rahmani rahim. Yewte ɗo fii ko yowondiri e ndaaro. Haray on ndaaro ko faandiɗen, ko nde neɗɗanke on yahata e neɗɗo nodditiiɗo anndugol ko wirnii, fii yo ndaaran mo piiji wirniiɗi ɗi tawata waɗaali. Foti ko ndaarangol mo arsike makko on, maa ɗum ko honɗum heɓoyta mo, maa ko hinaa ɗum immorde e piiji wirniiɗi. Haray non ndee huunde ɗoo jooni saakitike, haa nde fuɗɗaama jooni winndeede ka journauji, maa nde yaltinee ka televisionji, bal jooni nde fuɗɗaama yaltineede ka telefonji. Hara ɗum no waɗanaa inndeele hoɗayɗe yimɓe ɓen, wano no ɓe innirta arsike maa on hannde, maa arsike maa on e nder nduu lewru ɗoo, maa ko hinaa ɗum immorde e inndeele ɗe ɓe waɗanta ɗe. Haray non no e gollitirgol ndee huunde ɗoo ñaawooje ɗiɗi ka diina meɗen. Ñaawoore aranere nden, ko nde neɗɗanke on gomɗinta wonde ko ko humpitaa ɗoo immorde e piiji wirniiɗi, ko ɗum non tigi wirnanii mo. Bal ko ɗum tigiri woni ko waɗoyta. O goongina oo neɗɗo nodditiiɗo anndugol ko wirnii. Haray ndee finnde ɗoo wonay sabu neɗɗanke on yaltugol ka diina Islaam. Ko waɗi non, o dambii anndugol ngol ko wirnii e neɗɗanke e goɗɗo goo mo hinaa Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa on. E hino le ko Allaahu on tun hertori anndugol ko wirnii kon. Noone ɗimmo on maa ɗum ñaawoore ɗimmere nden, ko nde oo neɗɗanke gollitiroowo ɗum ɗoo tanƴinotoo wonde ko ko humpitaa ɗoo ko ɗum ɗon tigi e wirnii mo, hara o fiɓaali ɗum ka ɓernde makko. Maa o tanƴino ko ko humpitaa ɗoo, ɗum ɗoo wonay sabu waɗugol ko o humpitaa kon. Maa neɗɗanke on gollitira daaro on ittitorɗum wulaa, maa ɗum jarribagol tun. Haray non o waɗiino ndee huunde ɗoo nii, ko yo anndu o waɗii bakkaatu mo tawata himo jeyaa e bakkaatuuji ɓurɗi ɗin mawnude ka diina meɗen.